Hi people, lam chogo norok no ani YouTube channel o ge kha khayo norok joto no kaham tong khna hnei ani blog no chengna ni sikang norok no request khaijao please kinaro ani o channel no nai tong khangke nai simita thangde please ka no support khaijadi norok thane ang request khaijao ani channel no subscribe khaijagdi ready they like share khaina tapokti please ke norok no obuno norok no request khaijabo norok ni support ang nango ke ang tini blog o tam tam khaitong norok nai tong di payasak ang bai baksa lo girui tong di iko o badam bai ke moshono mosting khainai bahge khaina nai tong di ang bo kaisa YouTube no mase amo ke mosting khaina no derma loi ero nai tong di te oro ne hono ichse oro ke oro to mai bok sai khang ke ko ang oro bok sawi na khang ke oro mosho deng khang mosho sobi deng ni peke pias kisra rui omno mix khai songnai norbo je sai rok omo haikes namui sai nei di thogo wati bangman nai di wati suwai tongo ke ang ko soybean no kisa rugui bahai niate ke rugui oro badam mosting khaya ni yokui na khang iko ani soybean mosting pian sok rui ang sapit lukha iko rokhe badam bai mosom te pian sojak mosting ke mukhe soybean mosting ko ramai kisa ko khui na kha norokbo oma hikes namui chai nai di thogo je oma hike song chai rok songui chai nai A few moments later. iko ke angoro achugi exam ni sikango note khaina kha khatao Sibekai ko angke sari go moi paina bagi paimani yo sui ban log logi himi tong payo iko ang tam tam pai tu bukhang nogi mano oro kangrong te phantok angge te jinga te oro mosho oro moi songi janai thali asang no pai tu bo ke ko po wax apple bukhuk manai korok sar paimani chali nei sindok baragana omno tongo ikoro kero andra sono mukhi jana hne snamina kha The next day. phungai bachai nei bele nokha somman se aidi bus khaksa phajing nokha somai tong ke ang dugano thangna bagi wati pene pene wai tongo wati wapuna dugano thangkang iko nokha ko somman khino wati sphayena yang logo naidi musung nokha somchukha sagal taisa kai phuno gana Somane nai wati mar khenam haijinai
이라고 섬이었어. 이거 동안은 당만이 som 바이두만이 고 와트이 아스키 와카 còn ai ngay đi 누가 아스키 와카 나머지 한 방 수가 Day 2. Oro lumani ang asaka horo lumka o tablet ang prestimol tablet no se sai thana nai tongo college o thana skang exam rana ni bagui internal exam rana bagui thangi tongo 2 hours later. exam pai andor bikenai nogo thang tongo ke konogo pai obno offline sabsini je bum mane bro please kano komino khai sadi angobun bum pogi tongkha ke obno tok bu khabai chanai ke angoro obno shuina gana iko angoro thok bok sai rakha teoro he shui na bai kha jotono oro mosla rok mosorok dengi na kha angoro mosla rok bai kha inke tabo blai no nai tok bahan bai gite thogo angoro tok bahan bai no nok no paisa paisu tok bahan bai phangmani recipe nu phongono ko angoro rina kha omno kahama ke kolui omno kahama ke kolui nai tabu ke omno kolei ang thuklobi rinai nor bo ma hige sai nai di tok bahan bai cha di angkhe tok bahan bai cha ni bagi tok bu khabai songka tok bu khabai phan thogo ke obono tini college bai ma ba obono cha sinai ko mungkha nai di kahama kinu mung thangka angno kahama ka college phunugono norbo ma hekes na mai sai nei di market nu thogo tok bahan bai ngite thogo ko angoro mai khurina kha oro tok bukha ke bokong te oro socha kangla ke oro lebu kisana kha obono chabai bithi janai khakhayo norogani o blog na chaja khana hanai chajak tongkhang ke please ke norok no koijao subscribe khaina ni tapok di hambai jotono no